Vinaka ni sa yadra vinaka tale. Kalou na veivanua eso eda dui sema mai kina. Koro ni cakacaka. Itavi ni sa noda Turaga. Mai qasenivuli, Master Peceli, vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai ena mataka nikua. Au vinavinakataka na Kalou ena nomudrau bula mataka nikua, drau da marautaka meda sema mai na vatu. Rau tiko Tinai Vere, vinaka vakalevu nomuni sema mai na mataka nidai, noda masu vata ni na maroroi tiko na Kalou na veivuvale yadudua. Kidavaki tiko na duru lotu mai Nadi ena mataka nikua. Tai, maleka vakalevu na sema mai na mataka nidai. Da kidavaka na noda dauveiqaravi na mataka nikua, Brother Savi. Brother Savi, sega soti. Tavi, sa ka levu na doka na vakavinavinakataka na Kalou ena nomuni bula. Mata ni vakalougatataki ni dauveiqaravi ena mataka nikua, Tamai Ju. Na yalo vaKarisito, na yalo ni dauveiqaravi, rawa ni qaravi tiko na itavi ena noda marautaka meda yaya qaravi na noda Turaga. Na vuvale sara mai Igiladi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tai, maleka vakalevu na dau sema tiko mai. Dua na ka ni me dau marautaka tiko, drau sema tiko mai vakavuvale ena vatavata ni veiqaravi qo, vei keimami tale ga na sema tiko yani ena noda vanua. Mai Niusiladi, kei ira tale ga era na qai sa gauna mai muri ena volamata, meda vakaivotavota vata ena nona veivakalougatataki na Kalou. Bera saka tale ga ni da na veiwasei ena mataka nikua, de ka daumaka, e rawa ni lo wale ga na uluda. Dua tale mada ga na noda masu. E vuabale yalo mai keimami na mataka nikua Turaga, ena duidui ni vanua keimami dui tiko mai kina, o ni semati keimami vata ena biau livaliva ni veiqaravi oqo, me keimami mai duavata me lotu vei kemuni. Kalou e loma, otioti ni gauna oqo ena vosa na vatu. Dua vei ira na vatu keimami sa vakayagataka tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, ena kena toso cake na vuku Turaga ena otioti ni gauna oqo. Sa rui talei na nomuni loloma. Sa rui berabera ni neimami veitosoyaki, o ni sa vakayagataka na veigacagaca ni veiqaravi vaka oqo me vakatotolotaki Turaga na kena kaburaki e vuravura taucoko, e taucoko na itutu vinaka kei Jisu Karisito, me yacova na tamata na veivutuni, mo ni lesu mai na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na veivuvale dabe ena mataka nikua, nanuma nomuni vada ni davodavo ni tauvimate mai na Koromumu e Sigatoka. Davo tiko kina o Yadi ena macawa oqo, sa masu vei kemuni Turaga, ni oni solia tiko na vakacegu ena idavodavo ni tauvimate. Tara nona bula na Kalou, me vakila na katakata ni ligamuni ni ovici koya Turaga na nomuni loloma ena mataka nikua. Masulaka kina na Kalou nona bula vei kemuni. Dua e sotava tiko na dredre ena vatavata ni veiqaravi oqo, e kauta tiko mai na nona icolacola me mai tauca ena ruku ni nomuni kauveilatai. Kalou e loloma, veisotavi ena mataka nikua. Baleta ni keimami vakabauta na nomuni vosa ni veisureti, dou lako mai vei au. O ni Kalou dau veinanumi, dau veivueti, o ni Kalou dau cikiciki, na Kalou dau veisiko, na Kalou e bese ni dau laivi keimami. Turaga, masulaka vei kemuni na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua, kemuni sotavi keimami. Vakamalumalumu ka me tarai cake na bula oqo ki dua tale ivakatagedegede cecere ni veiwekani vata kei kemuni, nanumi rau ki na nomuni lumuti ena mataka nikua. Qasenivuli vaka tale ga kina veitalatala Lepani ena mataka oqo, vakataudeitaki keimami vata ena nona nomuni loloma Jisu. Masu kina ena mataka nikua. Taunaki vei kemuni vakadua tale. Sureta na nomuni Yalo Tabu Turaga ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Ni vatonaka na veibula yadudua. Ka me keimami vakayacora e dua na digidigi ena mataka nikua. Ka lako vata kei kemuni, taubale vata kei kemuni ena veigauna kece ga. Masu saka ena vuku i Karisito Jisu na neimami iVakabula. Amen. Sa na sureti tiko na noda vulagi ena mataka nikua. Koya na veiqaravi tiko. Recording in progress. Ia, da sa bula vinaka tale na veiwekani, ni bula na luve ni Kalou, da veisemata tiko na mataka nikua. Ia, sa na bula. Ni bula na tiko na veiyanuyanu e Viti, au raici Dikiwai. Kila se tiko beka mai Yanuca qo, kevaka e sega ni tiko beka e Diobasivi. Bula vinaka, Brother Scoby. Drau bula vinaka tale ga na veiwatini drau sema tiko mai Taveuni. Jone vata kei Lou. Na wale sara sema rawa tiko. Kei ira tale so na wekada, na Tali ni Waqaduadua. O, bula vinaka Soni. Au varogoci Soni toka na mataka nanoa. Na bula na nona ivakamacala, au sa mani veiwalitaka ni vei koya. Au kila mai caka na saumi dinau. Ena levu ni vakamacala dau via solia o koya, qai sega ni sema rawa mai na nona tiko voli vei Vanua Levu, e? Naka, naka. Bula vinaka, brother, au sega ni kila sa tiko tale Viti Levu qo, se o se tiko ga mai na koro. Sa tiko tale na nodaru Resasabau Road. Okay, sa vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Okay, da na tomana noda veitalanoa, drau bula vinaka tale na veiwatini mai Igiladi. Vinaka vakalevu sara na kila tiko vuni Siga Tabu tiko vei kemudou qo, e. Okay, drau vosoti au meu saga mada meu semati keda vata. Vosoti au, vaka au sega ni raica na ka qo i ke. Where is it? Vaka sega ni via iro mai na ka qo. Mai. Okay, vei kemuni na wekadatou, ni rawa ni dou sema, e? Kevaka ni vinakata, e vitu ni lavelave ni ka ni PowerPoint dou tiko na noda, baleta noda lesoni. Re mataka nikua, au na mai sema vata tiko vata kei na Fasitero. So vei kemuni rawa ni vakaraica, e tiko na slide tale ga, PowerPoint presentation ni noda lesoni. Vica tiko na kena PowerPoint, e sa tiko rawa na website. Tiko na kena o ratou vakarautaka na Fasitero. Okay, Fasitero, e? Iko rawa ni o search taka ga na www.fasitero.com. Na lako sa na qai vakaraitaka mai ko vei vosa vakalatina, vaka Spanish o ratou. Sa qai tiko tale ga na veivosa eso era vakadewataki kina na lesoni, na veimatanitu ena noda vuravura. Tiko na kena ka vakaviti, ratou vakadewataki kina o Master Simeli, Master Paula mai Naviwakau, vaka kina o Jolame Ratabua mai Melbourne. Ratou veivuke tiko na kena vakadewataki vakaviti. Kena ka so tale na lesoni vaka ratou mai Okaladi, e dua beka vakasoqosoqo na tu mai Niusiladi. Dua mai Amerika. Rau na digitaka ga na veivanua ratou ko iko nanuma ni via votai kina. Sa qai vakila na vanua iko tiko kina. Na cava dina e gadrevi ena vanua iko bula tiko kina. Sa qai vakaraica tale so na ka iko rawa ni vakacuruma vata kei. Koya vaka me guideline vei iko, e dusidusi. www.fasitero.com, e. So vei kemuni rawa ni vakaraica, ena mataka nikua au na dreta mai na Fasitero, au na vakacuruma vata eso raica na yau, so na vanua eda na wili vola vata kina, so tale na nomuni cau eda na raica vata mataka nikua. Okay. Noda wili gusu tiko mataka nikua qori. Okay, mo ni nanuma. A cava na nanuma? Kua ni guilecava. Kua ni guilecava. E? A cava na kua ni guilecava? Nanuma. Nanuma. Rau via dua tiko ga, e? Okay. Iko rawa ni nanuma vakacava? Cava na ka iko rawa ni nanuma tiko? Se na rawa vakacava ni o nanuma tiko kina e dua na ka. So na kena ivakatakilakila. E so kena ivakatakilakila, e? Na gaunisala cava ni ko rawa ni vakayacora mo nanuma tiko kina na ka iko vinakata tiko qori mo kakua ni guilecava. Okay. Vakarua wase 9 tikina e 7, e? Mo ni nanuma, kakua ni guilecava. Ni ko a cava? Vakacudrui Jiova. Io, na nomuni Kalou mai na vanua liwa. Liwa. Na siga ko ni a lako tani mai kina na vanua ko Ijipita. Okay, ka yacova na siga kemuni yaco kina ki na yasana oqo. Ko ni sa cava? Ni talaidredre ga vei. Io, vakaraica toka na talaidredre vata kei na nodrau via guilecava tiko na Kalou, e tekivu mai na gauna cava? Vanua liwa. Okay, ka tou vakasama qo, mai na siga ko ni a lako tani mai na vanua ko Ijipita. E? O ratou biubiu ga mai Ijipita, sa tekivu na cava? Io, se ra lako tiko mada ga mai, se ra lako tiko mada ga mai gaunisala. Se daru mada raica me Sinai, cava sa tekivu? Sa ra tekivu complain o ira. Se bera ni vakayabaki, sa ra mai complain, cava sa ra ko, se vakavula toka, vakamacawa toka ga. Sa tekivu complain tale na tamata. Ra complain taka na vosa kudrukudru, e? Kedra, sa ra tekivu vakalelewa o ira. Tekivu ga ni lakolako sa tekivu, ia na lesoni tou mai raica tiko qo. Sa qai tukuni tiko vei ira me ra nanuma. Ko na veitalatala sa vakarau mai caka tiko qo. Mai na buca mai Moapi me ra takoso, qai tukuni tiko vei ira me ra nanuma tiko na nodra itabatamata. Nanuma ni na rawarawa na nodra na nanuma tiko. Cava na vakasama? E, ni vakaraica toka qo. Io, ni o vakaraica toka qo, ni tukuni vei ira, ni nanuma tiko vata kei na nomuni itabatamata. Ni gauna vata tale ga e ko tukuni kina vei ira. O ira nomuni qase, na gauna ga ra biuti Ijipita kina sa tekivu na cava? A tekivu nodra sa tekivu nodra guilecava tiko na Kalou. E? Sereki ira mai ko na liga kaukauwa, ira sa mai toka ga na bati ni Wasa Damudamu, cava sa yaco? A tukuni ira sa vinaka me ra cava? Lesu tale. Io, sa ra guilecava tale ira na nona sereki ira mai na Kalou na liga kaukauwa. Na veicakacaka mana vakaraitaka vei ira na Kalou, ko ra cuva kina na qase. Erau sa vakaraitaka o Mosese na itukutuku qo vata kei Eroni. Okay. A kena ibalebale tou na mai raica tiko qo, sa qai sagai tiko qo me ra nanuma. Ia oti o ira qo, o ira mada ga ko se ra bau raici ira toka mai na qase, ko ra qase vakadodoli e loma ni lekutu. O ira mada ga, qai vakacava ni sa ra na yali o ira? Na rawarawa nodra nanuma o ira na ka o ra muri mai? Alright. Dua na veivosaki vinaka. Dua na veivosaki vinaka. Tou vakasamataka tiko qo na vakasama ni bula vakatamata, e? Okay. Nanuma tiko ga, tou na vaqo, mo kakua ni cava? Kakua ni guilecava. Okay, then qo sa koto mai na first arrow. Okay, so vei kemuni na via vaqara, e na vukei iko me dusidusi, e nanuma tiko me yaga na lesoni iko vakayagataka. Mo raica me rawa ni vosa vei iko ena vanua iko tiko kina, e? Okay, tou tovolea mada me tou vakawilika mada qo, e? Eda dau cava na tamata? Eda tamata guguileca. Eda guilecava na gauna dredre, ena gauna e vinaka tu kina na itosotoso. Eda guilecava na gauna vinaka, ena gauna eda sotava kina na dredre. Eda guilecava na gaunisala eda lakova mai, me yaco mai ki na vanua eda sa cava? Eda sa tu. E? Great. Oya beka na vuna e vakadeitaka tiko kina na Kalou na cava? Na nanuma. Ke sega ni guilecava. Ena ivola ni Vakarua, cava e yaco tiko kina? Levu na vanua e vakayagataki tiko kina na vosa cava? Nanuma. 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 Kemudou raica rawa eso? E raica vanua oqo, mai nomu lesoni vanua oqo. E? Iko na raica kina na vakasama oqo. Okay. I ke ni o kevaka o na toro first arrow, koya sega ni solia vei iko dua na tiki ni Vola Tabu. Koya sa na nuitaka tiko o koya ni ko sa na vulica rawa tiko mai nomu cava? Nomu lesoni. E? So na vakanananu oqo iko na vakayagataka kina, biuta vata kei na nomu tiki ni Vola Tabu. Okay, nanuma na vosa ni yalayala ni Kalou. Cava tale mo nanuma? Nanuma na gauna makawa. Nanuma me kua na lako sese. Okay. Nanuma ni Kalou e solia vei keda na cava? Na ka kece ga. Okay, nanuma tale ga na keda ituvaki. Oqo, ni o na lako mai na lesoni, ko na vakatara tiko kina. E? Okay, ni o vakasamataka mada ga ni tukuni tiko na Vakarua, e levu tiko kina na vanua e vakayagataki tiko kina na vosa nanuma, se kua ni guilecava. Qo so na tiki ni Vola Tabu iko bau raica rawa? Qo kedatou raica, cava datou wili gusu qo, Vakarua wase vica? 9. Tikina e 4. Kei ni bera ya, dua iko bau raica rawa? Nanuma na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Okay. Ka dabe toka mada na Vakarua, baleta na macala bibi tu qo, qo kina vakayagataka first arrow. Vakarua 8:18. Okay, cava e tukuna? Ia mo ni nanumi Jiova na nomuni Kalou, ni sa koya ka solia vei kemuni na kaukauwa mo ni rawata kina na iyau me vakataudeitaki ko koya kei na nona veiyalayalati sa bubului kina vei ira na nomuni qase me vaka edaidai. Vinaka vakalevu. Tovolea mada tikina 11. Tikina 11. Mo ni qarauni kemuni, ko ni mo ni kakua ni guilecavi Jiova na nomuni Kalou, mo sega kina ni vakabauta na nona ivunau kei na nona lewa kei na nona ilesilesi, o koya kau sa vakarota vei kemuni edaidai. Okay, wase 6, tikina e 12. Wase 6, tikina e 12. Mo ni qarauni kemuni, de kua ni guilecavi Jiova, ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. 5, 15. Mai. A sa kauti iko tani mai kina ko Jiova na nomu Kalou ena liga kaukauwa kei na liga sa dodo yani, o koya sa vakaroti iko kina ko Jiova na nomu Kalou mo vakabauta na siga ni vakacecegu. Okay. Kevaka totolo sara qori, ko na raica mada na wase 26 tikina 13. E? Na vanua, so na vanua mai na ivola i Vakarua, iko rawa ni vakaraica tiko kina na vosa ca. Nodra guilecava na Kalou o ira na Isireli. Okay, na ririko e tiko. Okay, nanuma tiko na vosa ni yalayala ni Kalou, nanuma tiko qo. Right, tou toso vakalailai. Okay. Nanuma na cava? Okay, nanuma na vosa ni yalayala. Jerry. Okay. Iko na raica va na nomu lesoni, iko na raica tiko vaqo, dau nanuma na cava? Na drodro lagi, e? Iko na lako mai na raica first arrow, me tukuna o koya nanuma na nona vosa ni yalayala. Ke cava yalataka na Kalou? Sa bulia e rua na vu ni rarama lelevu na Kalou, na vu ni rarama levu me lewa na siga, na vu ni rarama lailai me lewa na bogi. Sa bulia tale ga na veikalokalo ko koya, e? Vakatekivu io. Alright. Na qo. E dau guguileca beka na Kalou? Biuta tiko o koya na ivakatakilakila ya se na vosa ni yalayala. E gadreva beka e dua na ka ni veivakananumi e lomalagi, me vakananumi koya ena nona yalayala? Nanuma ni rawa ni yaco ya? Vakasama ko sega sara, e? E gadreva o koya me da kila na sega sara ni cava? Ni guilecava. E dina ka dei na nona yalayala. Na cava e dodonu me da cakava ni da raica na drodrolagi? Na gauna iko raica kina drodrolagi, e vaka me tarogi keda tale tiko na gauna vaka, ke o na mani ni sasaga mo vakayagataka na first aid me vukei iko toka ena nomu vaqaqa. Se na vosa mo tuvana, vakaisulutaki kina na iyaloyalo oqo. E na cava e dodonu me da cakava ni da raica na lomalagi, na drodrolagi? Okay. Kalou, Kalou, Kalou. Vosa ni yalayala. Okay, nanuma tiko na vosa ni yalayala ni Kalou. Nanuma na ivakaro ni cava? Nanuma na ivakaro ni Kalou. Cava tale? Nanuma na veimaroroi ni Kalou e vuravura ena veigauna. All right. Kevaka eda nanuma tiko na ibalebale ni drodrolagi, eda rawa ni vakataudeitaka tiko ena drodrolagi totoka duiroka ni ka dina, ka dei na cava? Vosa ni Kalou. Ke ya na veigauna iko raica kina na drodrolagi, mai kuri vei tale noda vakacakava tiko mai. Okay. Mai ke, au sa vakacuruma eso. Dabe tiko ga na vakasama ni drodrolagi, na veivakananumi ni drodrolagi. Na gauna iko raica kina na drodrolagi, ko kaya tiko kina, kevaka iko na sasaga mo vakayagataka na first arrow, se so tale na PowerPoint tiko qori. Kua ni o sa dabe tu ga kina vakadua. Vakacuruma tale kina so na ka iko nanuma ni na rawa ni vukei ira na nomu gonevuli, vaka kina o iko. Kei dui roka ni drodrolagi. Qori Vakatekivu 14. Ia ena yaco niu sa kauta na o me rurugi vuravura, ena qai raici na cava? Drodrolagi ena o. Okay, au tarogi kemudou mada. Na gauna cava dou laurai kina na o? Na drodrolagi. Rau sota na matanisiga vata na uca. Okay, rau sa sota na matanisiga vata kei na cava? So na wai. Ka tauci ga na uca? Sega na matanisiga? Arai, tera. Okay. Bale, na gutuwa mai na matanisiga, na rarama ya. Qai tavulaka koya ko na mataniuca, ko na mataniuca ko ra turu tiko mai ya, ko qai coqa koya. Ni lako tiko mai na rarama ni matanisiga. Na veimala ni rarama ko e cici mai ya, e? Koya lako vata tiko mai kei na so na roka koya sala vata tiko mai. Na gauna coqa kina o koya na mataniuca, mataniuca e lalai yadudua. Na coqa o koya, cava cakava na mataniuca ki na rarama? Wasea. Wasea, koya qai wasea. Ko na gauna tasere kina o koya. Tau tale dua tale mataniuca tasere. Qai ra dui tasere tale ga kina na cava? Na roka, e? Na roka ko ra dui kau tiko mai ya. Koya ko qai bulia kina o koya na cava? Na drodrolagi. Okay. Raica tiko na vakasama qori. Drodrolagi mai na iVakatekivu, drodrolagi dui roka. A taura, e kena ibulibuli. Ake, ko veimamaci. Ake toka. Gauna ga iko raica kina drodrolagi dau laurai nikua. Vakananumi au dau nanuma sara tiko na gauna ya, e. Ni laurai ga drodrolagi tu na ivakadei ni vosa ni yalayala. Ni na sega ni luvuci tale, ni luvuci tale ko vuravura ena cava? Ena wai. Okay. Lako mai vakalailai i liu. Lako mai na gauna nei Isikeli, kila so vei kedatou sa raica rawa tiko kina, e? Isikeli, laurai tale ga kina e dua na drodrolagi. Drodrolagi veimama tale ga e ake tu o koya. Rogoca Isikeli 1. E, kau a raica sa rairai me vaka sa cava? Sa buka waqa, ka sa serau tu na kena veitikina. Me vaka na kena irairai na drodrolagi ena o, ena siga ni uca sa vaka kina na kena iserau ena kena veitikina. Koya oqo e serau tale tu, e levu tale na kena damudamu, me vaka na cava? Me vaka na buka waqa. Iko na vakaraica tiko na veigauna. Qo na gauna e vakaraitaka kina na Kalou vei ira na nona tamata, na gauna e rarawa kina o koya. Sa na vakarau cakava o koya e dua na veilewai. E laurai na drodrolagi dui roka vaka da raica nikua, cava e tukuna? Sega ni luvuti tale o vuravura ena wai. Gauna ya ni ra raica o ira, vakaraitaka vaka me damudamu, sa tukuna vei ira, na rarawa ni Kalou qo na vakarau cakava dua na veilewai vata kei keda. Okay. Ya na ikarua ni drodrolagi e cavuta tiko na iVolatabu. E lako mai na kena ikatolu. Okay, qo, vakamacala, lai sa mai vakamacala tiko kina o Pita. Sega kena ikatolu, vosa. Tou raica vinaka tale mada ga na drodrolagi qo. Okay, dua mada wilika vei kedatou. Matai ni Pita 3, tikina e 5. Ia na ka oqo era sa vinakata me ra lecava, ni sa vosa ni Kalou ka tu kina na lomalagi e liu kei na vuravura sa wase mai na wai, a sa tu ena vuku ni wai. Okay, cava na lecava? Guilecava. Okay, ra guilecava. Vata kei na nodra via cava? Sega wale ga ni guilecava vaka me tasiri me nodra vakasama. Ui, sega. Koya qo, ira ga ra vakaukauwataki ira me ra cava? Me ra guilecava. Me ra guilecava. Biuta tani, kua ni kauwaitaka. Okay. Lomalagi e liu kei na vuravura sa wase mai na wai, sa tu ena vuku ni wai. Okay. E toka ra vaka biu toka ra macawa ni veibuli. Karua ni siga qori wase kina na wai mai na wai, e? Toka mai cake na maliwa lala, toka i ra na wasawasa. Okay. E tukuna vakasama qori sa vakarusai kina na vuravura sa tu ena gauna koya. Ena cava? Walu. Ena walu. Alright. Tomana sobu. Ia na lomalagi. Na lomalagi kei na vuravura sa tu edaidai. Sa maroroi ena vosa tale ga koya. Maroroi kina cava? Waqa. Waqa. Io. Me yaca mada. Okay, raica na iyaloyalo sa vakacuruma toka qori. E? Ke ko toro na first year mataka qo, kau kaya, qau sa na vanua vakacuruma tale kina au na ka au nanuma me rawa ni na veivuke. Okay, raica na drodrolagi toka qori i loma. E wilika na tikina qo, tukuna vaqo o koya na vuravura koya tu na gauna ya, koya wase na wai mai na wai. E? Ko na vuravura ya, koya vakarusai ena cava? Walu. Walu. Na gauna laurai kina na drodrolagi, cava e tukuna? Warai tale vakadua ni luvuci. E, warai tale. Sega ni luvuci tale. Sega tale vakadua ni qai luvuci na vuravura qo na wai. E nanuma ni lako mai na Isikeli, na irairai ni drodrolagi e laurai tiko, e vaka tiko na irairai ni cava? Buka waqa. Buka waqa. Okay. Au sa nakita na noqu biuta toka na iyaloyalo qori. Mua ni drodrolagi sa na qo, au biuta toka na waqa, na iyaloyalo ni waqa nei Noa, na waluvu levu ya. Vakarusai kina vuravura. Ia baleta na sega ni vakarusai tale vuravura. Gauna iko raica tiko na drodrolagi, sa kilai tiko, o, na sega ni luvuci na vuravura ena wai. Ia na wilika na mana na Pita qo, cava tukuna tiko o koya? Ko na vuravura ko tu edaidai, e maroroi ga ena cava? Vosa. Vosa vata sara ga ya, na vosa tale ga koya. Sa maroroi ki na buka waqa me yaco mada na siga ni lewa kei na veivakarusai ni tamata cava, tawa lotu. Kena ibalebale mua ni drodrolagi sa na qo, na drodrolagi sa na sega ni qai vakarusai tale vuravura ena wai. Mua ni drodrolagi sa na dua tiko na waluvu. Ia na mua ni drodrolagi sa na qo tiko na cava? Buka waqa. E tiko kina na buka waqa. Me vaka ga na nona dau cila mai na matanisiga, okay? Na vuravura kama ya. So ra se kaya tiko vuravura, so kaya kalokalo, e? Ni lelevu vaka me ra tokona tiko na koya e dua na planet, ia vaka e kama tu ga, se gas ko ra tiko kina, e? O waqa tiko. Kena katakata ko lako tiko mai. Okay. Na mua ni sa na dua, dabe tiko kina na cava? Na drodrolagi. Mua ni sa na drodrolagi tiko i loma. Mua ni sa na dua waluvu, mua ni sa na qo na cava? Buka waqa. Waqa. Cava e tukuna vei iko ya? Ni o raica na drodrolagi, cava vakananumi iko kina? Ko na wai vata kei ko na buka. Wai vata kei ko na buka. Sa via ko na wai? Sa oti. Sa oti. Ka wale ga mo cakava, vakavinavinakataka na veimaroroi ya. Iko sa ciqoma toka ya, sa mai vakananumi mada ga ena wai, e? Okay. Ia nanuma tiko na mua ni drodrolagi iko vakaraica tiko qori. Na mua ni sa na dua e wawa toka kina o buka. Na gauna qai yaco kina na buka, iko sa tiko i vei? Sa vakabulai. Loma ni waqa. Sa vakavodoki ko koya va na o, na wai ya, sa vakavodoki ko koya va na o. Se iko toka i ra, waraka toka na buka. Dou mo sa tiko i dela ni drodrolagi. Mo sa tiko i cake. Na gauna mada ga qo sa qai dou vakataroga, e? Nanuma tou na toka i cake ya, se tou na toka i mua na isana qo. Ke ya so na ka. Dodonu me dou vakananumi keda, e? Dou via tukuna na ka. Iko vakasamataka. Au saga meu vakacuruma mai na slide bera ni ka via mosi na ulu. Vakasamataka na gauna ni veibuli. A taura? Gauna se mai bulia kina na Kalou na vuravura, tu na vuravura tu na gauna ya wase mai na wai. Ia ni bera ni wasea na Kalou na wai, tu na koya me rarama, wase na wai mai na wai. Vakatekivu wase e dua, na cava e laurai kina? E yavavala na Yalo ni Kalou i vei? Dela ni wai. Dela ni wai. Dela ni wai. Vu ni na vuravura oti, na gauna sa mai sikalutu kina na tamata. A taura. Veivakauqeti tale na Yalo ni Kalou. O tukuna tiko, noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti kei na tamata me cava? Me sega ni mudu. Vakatekivu wase 6. Okay. Ra vakauqeti na manumanu, ra vodo. Me sa vakarau tekivutaki tale e dua na vuravura cava? Dua na vuravura vou, me na vuravura cakava na Kalou, ka vakavuna sa leqa vakacacana na tamata. Okay. Cava na iyaloyalo iko raica? Dela ni wai tale? O cei sa toka dela ni wai? Waqa. Noa vata kei ratou, vata na ilawalawa. Ratou na matavuvale. Okay. Na gauna ratou sobu kina o ratou, e kena inaki me ratou sa tekivuna o ratou na kena tawani tale na cava? Vuravura vou. Na vuravura. Vaka sara ga soli vei rau o Atama vata kei Ivi na gauna ya. Vosa vakalougatataki rau. Me tekivu tale. Iko na raica na ratou mai tekivu ga vakalailai, yaco tale kina na leqa. Okay. A cava na leqa nei Atama? Nei Noa? Tei vaini qai kube. Tei vaini qai cava? Mateni. E vale qai koya ga na vaini ga, ko na were ga tia o koya. A na leqa nei cei ya? Noa. Atama kei Ivi. A na leqa tu ga nei Atama. A leqa mai vei o koya? Were. Were. Na were ga ko tukuna na Kalou me rau cava? Were ka vakatawana. Were vakatawana. Ko ga na tamata yalododonu ya mai leqa kina. Na gauna tu nanumi me veivueti o Noa. Ko na tamata yalododonu ko bau tiko tale na gauna ya. A were vata ga dau samaka koya, mai tea tiko, tea samaka tiko koya. Vanua vata ga leqa tale mai kina koya. Cava yacovi koya kea? Mateni. Mateni, mateni qai cava? Luvawale. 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 Gauna rau sa leqa kina were rau o Noa? Luvawale. Luvawale. Okay. Sa vakakila rau sa luvawale. Cawiri tale na iyaloyalo. Okay, ya na vuna sa qai mai dabe na vakasama qai caka e muri qo ni oti ga o Noa. Basika na luvei Noa o Semi. Kavica ni tabatamata mai vei Semi o Eparama? Tolu. Ka 14, e? Ni tabatamata mai vei Semi o Eparama. Koya ko sa qai kacivi o koya me vakarautaka o koya na vanua kei na nona basika na cava? Qaqa. Na noda qaqa. Na basika o Jisu, na noda qaqa. Me vakarautaki keda o koya me rawa ni da na cava? Vakavodoki keda ena waqa cava? Na waqa o. Vagalalataki keda ni bera ni cava? Bera ni qai lutu. Qai lutu kina ya, o ratou e lesoni, ratou qai tukituki tiko yani waqa. Ito ko, a kerekere. E? A bese sara ga o so. Tou sara ni taura, e? Okay. Nanuma tiko na cava? Nanuma tiko na vosa ni yalayala. Okay. Na drodro lagi. Na drodro lagi nanuma sara tiko ya. Kevaka e so vei keda qai yali, sa na yali ga ena nomu cava? Nomu yali. Baleta na waqa sa ta tiko. Sa ra vaka? Sa raica ka a ta oti beka na waqa, a ta oti na waqa, a caka tiko ga qo na veisureti me caka na vodo. O cei e taya na waqa? Kalou vakataki koya. Okay, a taya koya na waqa. A na vuna basika kina o Jisu, dua na yaca vakatokai kina o koya na cava? Matai. O na matai. Okay? Gauna vata ga e ta waqa kina, gauna vata ga e vunau tiko kina o Noa. Caka tiko qo na ta waqa, caka na vunau, sa na caka na veisureti. Da raica na vuravura nikua, da sa vakabauta ni sa caka na veisureti me sa caka na vodo. E o na vodo se o na guilecava. Na nodra ka vakaciriloloma o ira na gauna ya, o ira sa rauta, baleta ira se bera vaka ni tukuni vei ira na uca, o ira sega vakadua ni cava. Na luvuci na vuravura, tukuna ratou, a cava oqo? Se bera mada ni tau na uca. Me kedatou sa kila tiko na tau ni uca, kedatou sa kila tiko na buka waqa lako wavoki tiko qo. De so na nanuma tiko na sega ni ka marau o cei. De sega ni ka marau vuravura, e? Okay. Dou via tukuna dua na ka? Meu lako mai na Vakatakila 4, 1 ki na 3. Sa qai curumi au vakasauri na Yalo Tabu, ka raica sa caka na itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Sa dua sa tiko kina, ko koya sa tiko kina sa rairai me vaka na vatu jasipra kei na satiusa. Sa dua na cava? Drodrolagi. Sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga. Sa rairai me vaka na cava? Emerald. Okay, qai mai raica na drodrolagi qo sa vakacava tu? Vaka na rairai ni uca na drodrolagi tou raica nikua? Sega. Vaka na bukawaqa? Sega. Ko koya e cava? Emeralita. Drokadroka. Io, vaka e emeralita. Serau o koya. Qai cava kena duidui vata kei na drodrolagi, cava tale kena duidui kei na drodrolagi tou raica tiko nikua? Sa circle. Ka qo e circle. Ko ratou rau i liu? Arc. Arc ga koya. Koya qo sa circle. A cava tukuna vei kedatou? Complete. Taucoko. Taucoko, complete. Sa vaka tale na drodrolagi? Arc. Sitiri vakaoti. Okay. So, na gauna iko raica kina na drodrolagi, a so na ka mo nanuma tiko. Isa, da vosoti au. Macawa qo e mosi na uluqu. Sega, qai vaqarai o Master Peceli, au sa mai vuvu ga, mosu ga vavoka, au davo dina i loma. Noqu davo ya, au sega vakadua ni kila tale e dua na ka, qo se qai oti na 1. Au qai kila sa lesu mai na ituna, sa oti na 4. Sa oti tale 4 na yakavi. Qai rai na kona, noqu tau na dela ni lago, nanuma ga niu sega i bobo ga vakalevu, lesu tale kuru. Okay. Dou via tukuna dua na ka? Nanuma tiko na vosa ni cava? Ni yalayala. Yalayala. Nanuma na vosa ni yalayala. Nanuma tale ga na vosa ni yalayala ni tukuna o koya, au na lako lai vakarautaka dua na tikina me nomudou. Au na cava? Lesu tale mai. Mai cava? Mai kauti kemudou vei au. Ena nona veikau o koya meda veikau i kea, da veikau vakacava? Vodo ena waqa. Vodo ena waqa. Io, matai ni Cesalonaika vica? Ka va. Okay. So e sa qai rawa ni vakacuruma tiko ga ena noda lesoni. Nanuma tiko o kaya, soqo fasiteri vaya ra idusidusi ga, e? Era dra vukei iko tiko ga ena nomu. Okay. A cava tale mo nanuma? Na gauna sa oti. Nanuma na gauna sa oti. E? Ena vuku ni veisiga sa cava? Io, so dau tukuna vaqo, qo na cava, na viri lesu, e? Viri lesu vaka mo rai lesu, na raica tale na veika sa yaco oti, na ka ni veigauna sa oti. Okay. Vakarua 4:32. A cava tukuna? Soni? Ia, mada na gauna sa oti. Ka liu vei kemuni mai na gauna ka bulia kina na tamata e vuravura na Kalou. Ia mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi kadua. Se sa caka e dua na ka me tautauvata kei na ka levu oqo, se sa sa rogoci me vaka kina. Okay, cava tukuni? Taroga mada na gauna sa cava? Sa oti. Dua tale siga ni Vola Tabu iko nanuma, mo vakatoka na kena rorogo? Tu ena sala ka vakararagi. Okay, tu ena sala ka cava? Vakararagi. Cava cakava? Raica na ilakolako makawa. Io, cava qai taroga? Taroga ilakolako makawa. I vei ga na sala, e? Mo tobu cava? Dou lako kina. A na vuna ko dou tukuna tiko kina vaqo koya cava? Nanuma, e? Nanuma. Tu cava? Rai lesu. Lako Yani wase 19. Cava tukuna na Kalou vei ira na Isireli? Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira kai Ijipita, kei na noqu a tabei kemudou cake me vaka ena taba ni keli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Ia oqo, a qai biuta o koya na ka e tukuna. Kei na gauna dou cakacaka kina na Kalou, ko veivakananumi lesu tale tiko, e? So vei kemudou bau nanuma vica na ka tukuna o koya meda nanuma? Ni da rai lesu me vakataki ira. Kei nomu Vola Tabu. Nomu ka kerekere, nomu mada mai na Vakataki, Lako Yani wase 12. Tikina 14. Lako Yani. Ia, Lako Yani wase 12, tikina 14. Meme. Kerekere, nomu mada mai na wase 16 na Lako Yani, tikina 32. Na buka, au kerekere me nomu mai na wase 28 lako yani tikina 12. Ke meme na 16 tikina e vica, 32. Soni. Nomu na Tiko Bula mai na Lekutu 15:39. Okay, okay. Dua tale tiko qori? Okay, Mata, kerekere nomu mada ga mai. Manoa, nomu mada mai na Josua wase 4 tikina e 7, e? Lako Yani 28 tikina e. Lako Yani 12 nomu. Tikina e 14. Tiko ga na vakasama ni turaga, nanuma na ka sa cava? Sivi, e? Na gauna sa oti. Vuku ni lesoni, na vuku ni veisiga sa sivi. Akune? Ko cei nona buka? Jenesi wase 12, tikina 14, Lako Yani. Ia na siga ko ya sa na kena ivakananumi vei kemudou. Ia dou ia kina na solevu vei Jiova. Sa kena ilesilesi mo dou ia na solevu oqo ena nomudou veitabatamata ka tawamudu. Okay, e? Vakananumi, kena ibalebale cava? Me ra kakua ni guilecava. Practice taka tiko, me ra cakava tiko, me rawa ni ra nanuma tiko kina. Kevaka raica, sega wale ga ni ka ni vakasama, me cava? Me caka tiko. Ko nanuma na siga ni vakacecegu, sega ni tukuna ko mo biuta wale ga na nomu vakasama. Siga Tabu, na ikavitu ni siga. Cava me caka? Nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Vakatabuya, ko sara ni cakava kina dua na cakacaka, o iko luvemu tagane. Se sega wale ga ni tukuna vakasama, ko vata qo. Okay, ko tarava, wase 16. Tikina e 32. A sa kaya ko Mosese, oqo na ka sa vakarota ko Jiova. Ni vakasinaiti kina e dua na omeri, me maroroi me yacova na nomuni tabatamata mai muri. Me ra raica na kakana kau sa vakani kemuni kina ena vanua liwa, niu a kauti kemuni tani mai na vanua ko Ijipita. Okay, e? Biu tiko na mana, bowl mana, me ra cava? Me ra nanuma tiko ira ni o ka vei mai na vanua cei? O Ijipita. Qo na kedra kakana. Na mana, cava soti na yacana? Na omeri. Na mana, na mana. Mana. Na tawalo mani kato. Vica na yaca vakayagataki kina. Ke dou nanuma na vuli ni baleta na vale tabu a toro tiko. Kedra na agilosi. Madrai ni lomalagi. Sila ni lomalagi. I vaka so na vuli tu cakava qo, vaka laga mai sa lako tale. Okay, dua tale, ko tarava? Josua 4:7. Ei, vaka tu. Josua 4:7. Ai, lako ya. Josua na wase 4:7. Kemuni na qai Joritani ena mata ni kato ni veiyalayalati i Jiova, ni sa colati ena Joritani, ka sa muduki na wai ni Joritani. Veivatu oqo, kena ivakananumi vei ira na Isireli ena gauna kece ga. Okay, ena biu tale ga na vatu me vakananumi ni nodra cava? Takoso. Okay, dua beka au tou guilecava ya. Tiko voli mai na Lekutu 15, dua kere kina. Tiko voli mai na Lekutu wase 15 tikina e? Tikina e 39. 39. Ia ena dua na ka vakaiukuuku vei kemudou, mo dou raica ka nanuma na ivakaro kece ga i Jiova ka cakava. Ia mo dou kakua kina ni guilecava, mo dou muria kina ka cakava kece ga. Kemudou mo, lako vakatani kina dou muria. Ka 10, mo dou nanuma kina ka cakava na noqu ivakaro kece ga, mo dou tabu me nona Kalou. Jiova na nomudou Kalou, ko koya ka kauti kemudou mai na vanua ko Ijipita, meu nomudou Kalou, ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. Okay. Lako Yani, 28:12, dua beka wasa soli kina. E ko na kerei tiko na mera raica lesu na ka sa cava. Nanuma na veika sa oti, veika sa sivi mai. Ko gona e vakaraica na iVola Tabu, e vica na ka ko e biu tiko koya vaka me bikini tu, e. E vakananumi ira tiko mai. Sega wale ga ni vakasama ni tukuna vaka koya ni rai lesu, ni vakananuma tiko ya, sega. E vakaduria na Kalou e vica na ka ena tolo ni lakolako oqo. Me rawa ni ra vakananumi ira tiko ena vuku ni Kalou kei na ka cakava koya kei na nodra bula. E dua sara tamata qori na Lako Yani 28:12. Ia mo tokara na vatu ruarua ki na wabale ni efoti, me vatu me ra nanumi kina na Isireli. Ia ko Eroni ena kauta na yacadra ena mata i Jiova ena tabana ruarua, me ra nanumi kina. Okay. Na Kalou bibi ga, sega ni tukuna vaqo o koya. Sega ni o kemuni ga. Kalou tale ga biu tiko ya me rawa ni cava? Me tukuna vei kemuni ni o koya tale ga ena cava? O koya tale ga na nanumi kemuni tiko, e? A taura? Okay. Ya ko ka sega ni vakasama, e? E vakananuma lesu o Mosese ena Vakarua 4:32 kei na 3:38. E va na ka lelevu se bera vakadua ni bau yaco ena dua na gauna. Okay? Na cava soti ya? Na caka mana eso e vakayacora na Kalou e rawa ni kauti ira laivi mai cei? Mai Ijipita. Ko tou vakaraica tiko ya mai na wase 12 ya. Cava tale? Domo ni Kalou ni vosa vei ira mai na ulu. Okay. Na nodra vakarusai na matanitu vakapekani. Nodra lako tiko na loma ni vanua oqo. Okay, na cava meda guilecava kina na veicakacaka mana e cakava oti vei keda na Kalou? E? Meda vakatusa ni sa noda Turaga na cava? Na Kalou. Meda vakarorogo vua ka ciqoma na nona vosa. Okay. Ni vaka tiko ga ya. Ke au nanuma dua na tiki ni Vola Tabu. Dou mada liga totolo, vakatotolo mada, raica mada na Jona wase 2 tikina e 7. Dou, sega ni vau raica tiko na vakasama qo, vaka au voleka sara ka na bata na gudea. Ni vakananuma tiko. E qo na ka me ra vakananuma na ka sa sivi, e? Jona wase 2? Tikina e 7. Tikina e 7. Ni sa luva e lomaqu na yaloqu, au a qai nanumi Jiova. A sa curu vei kemuni na noqu masu ki na nomuni vale tabu. Okay, tamai Peni. A cava e tukuni ya, qai nanuma o koya na gauna cava? O Jona, o Jona. Koya qai nanuma na Kalou o koya, e? Mai vei? Gauna ni cava? Gauna ni leqa. Gauna buka, gauna ni leqa, qai cava? Sa tiko kina ina loma ni ika. Io, sa tiko kina o koya, sa tilomi koya na ika. Sa qai cava? E luva na lomana. Qai nanuma na Kalou. E cava qai biligi koya me lai nanuma na Kalou? Sa leqa. Ni sa leqa, e? Oi. Iko bau raica wavoki tiko so na Jona? Ia. Levu sara. O cei na yacana 221? Sega soti ni lailai. O cei na yacana Peni, tamai Peni, o cei na yacana na 221, o Jona ya? O yau. E? Na yacana, ko tukuna tiko, na yacana, sa voleka ni yacadatou yadudua ga, e? Gauna ni bula vinaka cava? Yali, yali. Gauna sara ga ni leqa sa luvuci na lomana, sa qai cava? Sa qai kali. Yes, mai, ro mai. Jisu ni gauna ni cava? Sa qai vaqarai. Io, Jisu ni gauna ni leqa, e? Vaka, ko voleka na botika ni gudre. Io. Dua na veivugone, rau dau bula voli mai Taveuni dua na gauna. A bula tu beka qo na boy sa yali na qase. Rau a voki sara ga, rau dau tu ga, rau lai gunu, rau mateni. Dua na siga rau tauvi mate ruarua na veivugoni. Rau sa tauvi mate ruarua na veivugoni, sa qai lako mai na qase, na momo nei koya na boy, vei nona vasu. Sa qai mai tukuna koya vei nona boy, John. Lou. Varogo tiko o Lou, se o John mai Taveuni. E, o yau tiko i Labasa. O tiko i Labasa. Na cava qai tukuna na qase vei Van Dam? Tukuna vaqo na qase vei Van Dam. Keitou setu. Io, tukuna vaqo koya, ke daru mai cava? Van Dam, vugoqu, daru mai gade mada vei Jisu. Dua na gauna rau sa tauvi mate. Me tukuna o koya ni sa rau tauvi mate, me rau qai mai cava? Me rau qai gade vei Jisu ena siga. Au dau sega ni dau yali vei au na kacakaca boto ni tou dredre. Rau sa veisureti na veivugoni. Ena mataka ni siga me rau bau gade mada vei lotu. Kila mataka tu ni Siga Tabu. Me rau gade mada vei lotu. Me rau gade mada vei Jisu. Okay, so na gauna, koya na ka dau yacovi keda. E? E vinakati meda vakananuma ena vuku ni veigauna ko tiko vei. I matada, mo raica na veika sa cakava na Kalou na veigauna sa oti. Okay. So na gauna kedatou dau vakaraica tiko ga na ka yacovi cei? Ratou. Io, ka yacova tale e dua. Mo tu vakamalua vakaraica lesu na ka, gauna maroroi iko mai kina na Kalou. So na gauna sa da mai dabe qo da qai rai lesu. Vaka tukuna ga o Jisu vei Pita, ke o vakayagataka na vakasama, e? Na via vua tiko na vei Pita, qai tukuna vei Pita, Pita, daidai o sega ni kila. Gauna cava? Mai muri. So na gauna, keda ke o vakayagataka toka na malanivosa ya. So na gauna tou dabe tiko qo, tou rai lesu. Da qai raica kina, so na gaunisala veiliutaki kina na Kalou. Noda bula keda sega ni kila. Okay. Ei, vinaka ga. Eda na Aisea 1:3. Mo sota, eda qo sa vakaturu tiko ga mai. Sa kila na nona itaukei na bulumakau kei na asa na bai ni nona turaga. Ia ko ira na Isireli era sa sega ni kilai au. Ko ira na noqu tamata era sa sega ni cava? Ni nanumi au. Io. Aisea 59:8. A sala ni veivakacegui era sa sega ni kila, ka sa sega na ka dodonu ena nodra ilakolako. Era sa vakavevetaka na nodra sala. Ko koya sa muria sa lecava na cava? Na veivakacegui. Io. Okay? Roma 10:3. Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na Kalou, a ra sa qara me dua na veivakadonui vakataki ira. A ra sa sega kina ni vakamalumalumutaki ira me ra vakadonui mai vua na Kalou. A ra vaka? Okay, veivakadonui ni ko rai lesu cakava na Kalou mai vei? Mai Kalivari. Okay, vakadonui kina tamata, justify. Ka da lako mai kina vosa justification by faith, eh? Okay, nikua sa vaka me so tale na sasaga e tiko cakava na tamata me rawa ni cava? Me rawa ni vakadonui kina. So sa mai lako tiko na vakasama, sa tauvimate ga iko, mo bula, sow a seed. Lako tiko lotu vaKarisito ya. A tauvimate tiko ga dua na qase mai Vaturua, a masumasu o rau na veiwatini na yaga mai UK. Me rawa ni cava? Eh? Sow a seed. Sow a seed me rawa ni, me cava, me rawa na bula. Okay, ya, so na ka ko sotavi keda tiko nikua. Sega, tu na vaka na veivakadonui e cakava na Kalou. Kua ni vakasosomitaka tale. E dua tani tale na ka, eh? Okay, okay. So tau sa vatara tiko bata tou lesoni. Nanuma mo kua ni cava? Lako sese. Lako sese. Io, mai na nodatou lesoni. Okay, tukuna tiko vaqo koya, qarauna de ko guilecava. Sega tu siti, eh? Pasitero, biuta mo koya, tukuna vaqo koya, nanuma mo kakua ni o lako sese. Ia mo ni qarauni kemuni ga, ka vakatawa vinaka na yalomuni. De ko ni guilecava na ka sa raica na matamuni. Okay? Ka sa lako tani ena yalomuni ena veisiga kece ga ko ni sa bula kina. Ia mo ni vakavulica ga vei ira na luvemuni kei ira na makubumuni. Okay. Qarauni kemuni. Vakatawa vinaka na yalomuni. Dua na nomudou tiki ni Vola Tabu. Vakatawa vinaka na yalomuni. Dua na nomudou. Vurevure ni bula. Balebale 4:23. Okay. Au sa kila sara ga ni na solia Mota mai Pila tiki ni Vola Tabu. Na cava? Vakatawa vakavinaka sara na cava? Ni yalomu. Na yalomu. Ni yalomu. Ataka mai kina na ivurevure ni bula. Vavalagi toci vaqo na King James. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So ni vakadewa na tukuna tiko vaqo o koya guard. Ke the guard, se keep, vakasama mo yadrava tiko, e? Yadrava tiko na yalomu. Kila kemudou sa yadrava vinaka tiko na yalomudou, e? Se tiko. Cava meda kua ni guilecava kina na ka eda sa raica? Okay, na veika ko sa cakava vei keda na Kalou, veigauna sa oti. Okay? E kama na lomada ni cakacaka vakaukauwa na Kalou ena noda bula. Eda bolea na cakava na cava ga ena vukuda. Ia ena so na gauna eda sa temaki meda yawa mai vua, kevaka eda sega ni nanuma tiko na gauna ka eda a semati keda dei tiko qo. E? A taura? Iko ni dabe na gauna qo vakasama, rai lesu tale mada, raica ni matai ni gauna iko a lotu kina. Okay? Raica na ivakarau ni kama ni lomamu. Raica na gu. Sa da mai dede toka, cava sa dau yaco? A maca na bati ni lomamu. Keda, da via vakawelewele mai. Vakavitalia tale tiko so ka. E veivakananumi keda tale ga o Mosese, e? E vakananumi keda tale ga o Mosese. Meda dau wasea kei ira na noda kawa na veika eda lako curuma. Baleta na veika eda sotava era na vatu ni veivakadeitaki vei ira. Kei me vaka ga tou lakova tiko mai ya. Mai dau binia ke na vatu, me vakananumi tiko. E? Mai na bowl qori, tawana ke na mana, biuta tiko ke a vakananumi ira tiko ya. Kana vata ni lako sivia qo, ni cakava tiko na nomuni veitabatamata, me vakananumi kemuni tiko. Me rawa ni ra cakava tiko. De qai yaco na gauna era na cava? Lako sese. Sa donu. Okay. Tou wilika mada vica na tikina au vakacuruma tiko mai, e? Tou mai Peni, nomu mada mai na Dauveilewai 8:38. Kemudrau na yaga mai Igiladi, au kerekere, drau raica mada mai na Karua ni Tui 17:38. Lou, mai Labasa, nomu mada mai na Same 50:22. Au sega ni kila cei tale beka se oti tale tiko. O, Naitana Kibo, Naitana Kibo. Nomu mai na Same 78 tikina 11. Okay, sa kune? Okay, tekivu. Tou mai Peni, kua ni vola taucoko, qai o tekivu vaqaqara. Vola ga na nomu. Raica rawa. Sa ratou wili na kena vo, qai ratou vola na nomu. 8:34, e? Ia ko ira na Isireli era sa sega ni nanumi Jiova na nodra Kalou, o koya ka vakabulai ira mai na nodra meca kece ga era sa tiko vakavolivoliti ira. Okay. A raica ba, mo nanuma na Kalou, koya vakabulai iko mai vei ira na kemu cava? Meca. Meca. Ira kemu meca. Baleta ni sa guilecavi koya ga, ko ira kemu meca ga ko vakabulai iko mai kina o koya, drau na mai cava? Sota tale. Sota tale. Sota tale. E gauna ga iko sa mai kila ni sa baci leqa kina. Jona sara. E? Luvu sara na lomamu, yalomu, sa baci o nanuma na cava? Kalou. Na Kalou. Jisu ga na gauna ni leqa. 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 Ai, sa, vaka keda koya, e? Jona? Okay. Karua ni Tui, 17:38. Ia na veiyalayalati kau a cakava kei kemudou, dou kakua ni guilecava. Dou kakua tale ga ni rerevaka na kalou tani. Okay. Veiyalayalati cakava na Kalou ni tiko vata kei keda, kua ni rerevaka. Kua ni guilecava, vosota. Kua ni rerevaka kina na kalou tani. A na vuna so vei keda nikua ni qai dau kau mai dua na kakana, kau mai vua dua na tamata, nanumi ni dau liga ca. Cava sa da cakava tiko keda? Sega ni veikania. So sa sega ni via kania tiko. Ni o sa rerevaka tiko na cava? Lumuci rawa, lumuci vata kei na drau ni moli qai kania. Ke ka ova mada vei koya so na masima, e? Io, mo vinaka toka me, so, mo ka vaka, mo lumuci toka, e? Qai kania, e, so sega. Na daku ga ya, a ika ya, se cava, waraki me kena toci. E? Io, ko kaya tiko ya, raica ko so ni vakaraitaki. Tou raici ira tiko ya, ena gauna tou raici kedatou kina, sega, o kedatou cava? E, sa dina sara me sa. Kedatou e kalasi sara tiko ga ni tamata vaqo, da. Ena yaco wale tiko ga qo, ni o keda sa guilecava tiko na cava? Io, a cava tou mai raica tiko nikua? Na yalomu, na yalomu. Sa lako sese. Nanuma, qarauna de ko na guilecava, e? E, nanuma tiko na yalomu me kakua ni lako sese. Okay. Same 50:22. Emeni, emeni. Cei nona, alo? Io. Wili. E sa totolo Same 78:11. A ra sa guilecava na nona cakacaka kei na nona cakacaka vakurabui, sa vakatakila oti ko koya vei ira. E sa, au kerekere, wilika tale mada vakadua, vata e dua na rorogo e turu mai ya. A ra sa guilecava na nona cakacaka kei na nona cakacaka vakurabui, sa vakatakila oti ko koya vei ira. Ia, sa mai, sa ra guilecava sara ga ira na cakacaka e cakava na Kalou, e? Baleta na cava gona? Era sega ni nanuma tiko ira me ra maroroi tiko na cava? Na yalodra. Nodra vakanananu e veigoleyaki. Lako mai qori, veivakananumi tiko ga koya, mo nanuma ni kakua ni guilecava. Same 50:22. Dou nanuma mada na ka oqo. Oi kemudou sa guilecava na Kalou, deu sa basuraki kemudou, ka sega e dua me na vakabulai kemudou. Wailei. A? Dou nanuma oqo. Kemudou sa, wailei na. Dou nanuma oqo. Kemudou dou sa guilecava na Kalou. De ke dou cava? Basuraki. Basuraki tale. Cei bole? Ua. Okay, kevaka ga o sa rere, o sa sega ni o bolea, e cava o cakava? Nanuma. Nanuma. Nanuma ga, kua ni guilecava. Oti na veitalanoa. Okay. Niu raica na veika e cakava na Kalou, au vakasinaiti ena kedrau wa, ka vakataudeitaki vei Karisito. E sega na ka me da taqayataka me baleta na veisiga ni mataka, vakavo ga kevaka eda sa guilecava na nona liutaki keda voli mai na cava? Turaga. Turaga, mai na veigauna sa oti na past history, e? Ke nanuma tiko na cava? Kalou. Nanuma ni Kalou e solia vei keda na cava? Ka kece ga. Ka kece ga. Ia qo, tovareta tiko mai na nomu lesoni, e? A lako tiko mai na siga Vukelulu, e? Mo ni ka na ka mamau, ni nanuma tiko ya. Vakarua 8:18. Ia mo ni nanumi Jiova ga na nomuni Kalou, ni sa i koya sa solia vei kemuni na kaukauwa mo ni rawata kina na iyau. Na Kalou e vukei keda meda vakaiyau ka maroroya na noda bula. Same 77:75. E vakasalataki keda tale ga o koya ena rerevaki ni veika e cava? E vakayago ga. Lakolako na qai lai siwa tiko. Siwa tiko koya na ka veika vakayago, se iko ga o cori tiko? Iko ga o cori tiko. Io, kedatou ga hook-taki kedatou ena nona bati ni siwa, tou vakasolisoli kedatou tiko kina, e? Io, oti ga sa yaco ga na ka, qai beitaki o cei? Setani. Qai beitaki o Setani. Nanuma dua na domo na prophecy au sa tukuna vei kedatou dua na gauna ya. Sega ni dau veitemaki vinaka na tamata, na tevoro. Dau veitemaki vinaka na cava? Na tamata. Ni temaka na tevoro me cava? Temaki koya. Me temaki koya. Okay? Eda rawa ni nanuma ni da rawata ga na veika eda rawata ena noda kaukauwa kei na vuku. Ia meda dau kua ni guilecava ni noda kaukauwa, bula vinaka kei na vuku sa mai vua na Kalou. Right. Marika 4:19. Na kena isoqoni kece ga oya ni veika kece e vu mai vua na Kalou. Meda dau vakavinavinaka vua na Kalou ka kakua ni vakawelei ena iyau dau veivakaisini. Okay? Keitou dau levu tiko vei keda, keitou dau tarai keitou tiko, dua na gauna ya sa dau tukuna, ei, ei. Na isulu sa da sega ni daradara qo, taotao tiko ga qo na suitcase, na vei bag lelevu. Dou kauta vei ira tale eso, e? Dou kauta me lai soli. Okay. Tekivu na yabaki qo, valalai, valalai na ka toka. Na ka iko sa sega ni dara. Rau tiko mada ga iko kila ni sa sega ni dau dara. Solia. Lako. Okay? So tale ra tiko so na vanua, vanua batabata era vinakata tiko na isulu. Ivava, solia mera lako. Ke mera kakua ni dau vakawelei keda so na ka da sa sega ni vakayagataka, ia da vakacava? Vakamareqeta toka. Wale, noqu sau taleitaki sara ga ya, e? Sau levu, sau levu koqo. Sau levu, sau levu koqo, sau levu. E, sega ni soli tiko kina. E? Ia keda lako ga vei lotu, da lagata na sere ya, loloma e dua na ka mo cava? Mo sere tani yani. Sere tani yani. Ena lesu tale mai vei? Iko. Vei iko. Io, rogoca, oti ya na gauna keitou dau via mission tiko kina ke, kila qo me vei keitou. Da maroroi tiko ga so na ka, e? O sa wasea, wasea, wasea. O sa wasea kina ya, dua ya sa kauta sa lai volitaka sara ko i nodra vanua, baleta ni leqa tu na cakacaka, e? Volitaka ko a 50 cent, a $1, dua na siga sa. E voli dua na washing machine, a vakau tale mai na ilavo. Oh, raica, raica. Okay. Tou veisolia ka vou vei ira tiko qo. Macawa ga qo. Nanoa, a biu mai vei au dua na itukutuku na Messenger, a lako tu mai na itaba. Kerei ga nomu email, kerei nomu naba ni talevoni, kerei nomu TIN naba. Sa na vodo yani me vakavodo, sa solia oti ga na, au sa biu mai kina. Na itaba qo sa tukuni tiko mai kina. Na kele ni kere na Tusiti se Vukelulu. E vica na bag ko na cava li na yaca ni bag ko ratou ka ga dau lai voli mai me traveling bag, e? Ko na ka lelevu na stripe bag. Io, stripe bag ko se cava na yaca na ratou tukuna mai. Ai, ko qori, a tau tu beka via e ciwa beka. Me veivuke tale na mission ni na bucabuca. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ni a valata e dua na marama mai Okaladi. Nona vakasama me kalougata na nona, au noqu itavi wale ga na tu i ke me wavu wale ga me yacovi ira na, era gadreva me ra cava? Me ra vukei, e? Okay. Ke a so na ka me da dau nanuma tiko, so na ka kila dau tiko vei keda. Rawa ni sega ni yau dina. Rawa ni so ga na itovo, e, ko dau tiko vei keda. Au sa dua na gauna au sa qai rawata meu musuka neitou vale qo na sara qo Shortland. Sa qai rawa. Dua na gauna a qai noqu plan ga, gauna sara ga me ratou dau via sara Shortland kina. Ya sara ga na gauna me qai dau caka kina na lotu. Lotu. Ia, raki sara tu ga na lotu na gauna me dau sara ga, sa raica ga ratou ya masamasa. Oti ga sa mai na dralu ko vei ira sara Shortland. Sagasaga tiko musuki ratou Gulong, o ratou ko na vei Filipino movie na Thai Korean se cava vei ira dou sa. Sa ga na veigaunisala sega, ka ga au cakava au sa qai dau quati ira toka vakamalua va na gauna, e? Quati ira toka vakamalua va na DVD qo. Quati ira toka vakamalua va na sa cava li na yaca ni ka qo, steel wool. Sa ra cakava mai, ka ga cakava dua na siga, au sa soqoni ira kece ga mai na binibini. Qo mada ga e kerei mai dua na vale tale. Soqoni ira kece mai dua na plastic. Au vakalokolokotaki ira va na nodra meteresi so na tabana ni niu madu, drauna. Au ubi iratou tale yani kina mai nodra tutuvi. Au qai waqaci iratou me ratou vakatakatai va na yamami ni buka. Tu na rarawa i vale. Ai, tikina, io. E qori na nei business ka, e, dou qai volia tale, vasolitaka me rogoca ga. Okay, a mai oti sara tu ga yani qo. E so na ivalu keda sotava tiko ni siga, e? Okay. A qai tukuna vaqo ka nanuma tale e dua na ka. Cava kena iotioti? Ituvaki makawa. Nanuma tiko na kemu ituvaki makawa. Ko ni gauna ga o sa mai dabe vinaka kina, o sa cava? Kedaru sa vakafenisi sara. Mo ni qarauni kemuni, de ko ni guilecavi Jiova, ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni cava? Vale ni veivakabobulataki. E? All right. Qo na, e tara kece na veiyalayalati makawa na itukutuku ni veisereki mai Ijipita. Era nanuma tu ga na Isireli na veika e yaco ena nodra dau vakayacora na soqoni ni cava? Kana vata ni Lako Sivia. Ko kedatou na veika vica na ka ko tou sa vakawilika oti mai liu. Na lotu vaKarisito, na Lako Sivia, se vakayakavi ni Turaga, e a na cava? Na mate nei Jisu mai vei? Matanitu raica lima. E sa vakamacabori oti vakadua na noda isoro ni Lako Sivia, na Lami ni Lako Sivia. Io na cava? Na Karisito. Okay? Ei, o nanuma tiko kemudou vuli lesoni tiko mai. All right. Meda kua ni guilecava ni da tamata ivalavala ca. E sereki keda mai na ivalavala ca o Karisito, ka solia vei keda e dua na bula vou. Ni da sa nona cakacaka, sa caka meda tu vata kei Karisito Jisu, me ia na ivalavala vinaka o koya sa vakarautaka e liu na Kalou meda cava? Kitaka vaka kina. Vaka kina. Okay? Ka dau kaya tiko na vaqo, o yau, no keda da veivakatubula, na Vola Tabu tukuna da veivakatubulabula. Da tara cake na meda vale vakayalo. A taura ya? E rogoca, kevaka e sega ni mai cakacaka o Karisito me rawa ni vakayagataki iko na vatu qori, me tara cake me vale vakayalo me qaravi kina na Kalou, sa na sega ni yaga na vatu qori ena dua na ka ni sa sega ni vakayagataki. Sa dau oti na tara vale, sa qai vo tu na binibini qereqere, na binibini block. Cava sa qai caka tu kina? O ira kena kaka vorovoro sa qai biu tu ga. Cava ra qai dau cakava na gone so na gauna, cici me dua na koli, ko sara na vatu ya cava? Taumi me lau viri kina koli. Kevaka o sa sega o tara cake mo sa mai vale vakayalo, ena vatu qori sa na biu tu ga me dua na binibini vatu. Ko na vatu ko na vakayagataki tale me vatu ni cava? Me vatu ni viriviri ena loma ni soqosoqo. Okay? Kevaka da sa guilecava tiko kina. Okay. Na varau mai tini na noda veitalanoa mataka nikua. Sa kerea mada, dua mada vei kemudou mai Ligoma. Kerekere, wilika mada mai. Na veivakalougatataki kece ni Kalou eda sotava mai ena vuku ni nona loloma talei, eda rawa ni vakarubeci loma ni noda vakanananu, ni da vutuniyau se dravudravua, vuli vinaka se segai, eda na rawa ni sara ka dau nanuma veivakadinadina ni loloma oqo ni Kalou. Na veivakadinadina kece ni veimaroroi vinaka kei na loloma ni Kalou e dodonu me iukuuku talei ena iolo ni vakanananu. Na Kalou e via biuta na nona loloma, nona vosa ni yalayala, me vakataki ena vatu ni lomada. Maroroya na veivakararamataki talei ni Kalou, ka me kua ni taboko e dua na ivuna. Okay. A tutura? Okay, tarogi kedatou, a cava kedatou vinakata? Iko vinakata mo nanuma, se o vinakata tiko ga mo dau nanuma? Ai, laka. A cava dau yacovi kedatou? Da nanuma. A? Io, o sega, o keda da bula veisiga, keda dau, cava da dau vinakata? Me da dau vinakata me da nanumi ira eso, se da dau vinakata ga me ra nanumi keda mai? Nanumi ira eso. Io, raica na leqa dau tiko vei keda, keda dau taleitaka me so ga ra nanumi keda mai. Io, ra taleitaka tiko iko me nanumi iko na Kalou. Dua na sere dau laga tiko ya. Turaga cava? Ni nanumi. E? Turaga nanumi au. Turaga nanumi au. Vinakata tiko ga mo nanumi, e daru nanumi. E daru nanumi koya tiko se sega? E dau dabe tiko so na gauna keda dau vinakata tiko me ra nanumi keda eso ena nodra qaqa ni masu. O te vakasama, bau tu na nomu ituvatuva, e volai tu na yacadra ena nomu ituvatuva ni qaqa ni masu. Se o vinakata tiko ga mo nanumi, ka sega ni o dau cala, dau veinanumi. E so na vanua vaya, Me tou lako mai kina, e? Remember, nanuma, kua ni guilecava. Raici Nabuka, Nabuka. Io, Nabuka, sa, io, Nabuka. Io. Nabuka. Na nomu search taka toka na vosa, remember, nanuma. Cava nomu vosa vakaIperiu bai takosova toka na siga ya? Zotak. Zoka. Okay, zoka, cava kena me vavalagi ko na raica qori? To mark as to recognize. Biuta kina e dua na maka me rawa ni o kila tiko. Raica ga vaqo, ya na vuna na Kalou tukuna vaqo o koya, me tiko nomudou bele ni sulu ya. Ke binia kina vatu, me vakananumi tiko ni ka yaco oqo ena Joritani. E? Dou cakava tiko kemudou na cava? Na vakananumi oqo vata kei ira nomudou itabatamata na veigauna se bera. To mark is to recognize. Me da nanumi koya na Dauniveibuli, biuta mai o koya na cava? Na nona siga tabu. Me rawa ni tou nanuma tiko kedatou na veika yaco ena gauna ni waluvu, biuta tiko o koya na cava? Na drodrolagi. Me rawa ni tou nanuma o kedatou na vosa ni yalayala ya ni sa tukuna o koya ni na lesu mai, biuta toka o koya na veivakatakilakila ni tarai vuravura. E kedatou kua ni tou vakaraica tiko ga na veivakatakilakila ko yaco tiko i vuravura ya. Na ivalu, na tavuki ni vanua. So na vakatakilakila voleka taudua i koro na raica. Ko tukuna vaqo, na batabata nodra loloma na tamata. Ke ratou nanumi ira ga. Era lomana vakalevu na cava? Iyau. Na iyau. Vakalailai na cava? Ira tale tamata eso, e? Okay, so vukei kedatou na Kalou nikua, vukei na nomudou bula. Vakananumi keda tiko, e? Kua ga ni veika dau veitalanoataka tiko. Nanuma oya qori na www.fastero.com. Kevaka kemudou via vakaraica. Dua na lako kina, se dau biuta wale ga PowerPoint, e? Sabbath School PowerPoint. Lako kina, o na vakaraica kina. E so tale, qo dua qo, mata qo, koto me qo ni vakadewataki vakaviti, e? So tale sa cakava tu na nodra rawa ni veivuke. Nanuma qai veivakacuruma kina e vica iko nanuma ni rawa ni tokona vei. So vei kemuni qo sa na lotu tiko valenilotu, e? Okay, ni sa na lai wasei valenilotu, a na ka tiko nomuni vakasama. Nanuma na ka tou dau veitalanoataka, na lesoni, e sega ni kau mai me nomuni selekava na lewe ni lotu. Mo ni lako valenilotu, mo ni lai qai lai cava? Ni veiselekavataki kina. Io, sa raica tiko na dua tamata qo, okay, dua mata kena tiki ni Vola Tabu lesoni qo, kuitaki o koya. E? Era qai raica so na vanua dau tubu sara kina so na veileti, e? Nanuma kevaka rau le rua rau debate-taka dua na vakasama. Okay, kena ibalebale e dua vei rau se rau na rau ruarua, rau tovolea me rau cava? Me rau vuni rau. O cei e rule tiko kea? O King Charles. Nanuma tiko na vuli ni Sabbath School tou a sa tara oti mai. Matai ni iyaragi naba dua nei King Charles. Na cava? Defense. Debate. Era debate, me via defend-taki o koya. Tala mai kina o koya na bodyguard ya. Debate. E? Kena ikarua na nona bodyguard o cei? O Holy Saying, e? O, na bula ni tamata lotu vaqo, qo. Sa ga o koya me ubia ga o koya na ka dina. Na cava na ka dina? Kedatou tiko vaqo, i vei na loloma? Sa yali na loloma. E? Okay, lai nunu mo Sekove, tamani ika dau tabaka tiko mo Sekove va na Facebook. Laurai, ratou tatavu, babakiutaki ika sara tiko ga matasawa ya. Ia au kila ni qai yaco ya o Sekove. E dua na wase ni ika ya, sa bau kauta vei ira na yada. Mai Yanuca, e? Okay. Au sa raica smile o koya sa degu vata. Au raica matana vaka e bobo vakalailai. Vaka sa saga o koya me vakasamataka e vica mada na yada au a kauta kina ika qo. Okay, vakasamataka Kove, nodatou tiko mai keri dua na gauna ya, vaqai sa vo dua na vokete. Okay, sa bau raica ni sa veilakoyaki tiko ga na ka qo, e sa na qo. Okay, sa qai tou kauta na otioti ni vokete a vei cei? Sa guilecava? A qai kau veivakatawa, e? Na gone ni Vanua Levu, e? Se gone ni Bua? E, Cakaudrove se Bua, e? Cakaudrove beka, e? Gone ni Taveuni. Gone ni Taveuni. Taveuni. Okay, keitou sa qai lako yani. O? Sega, e kila au kaya tiko. So na gauna, na noda nanuma meda kua ni guilecava, ni dau levu na gauna keda dau rai vakayawa, e? Veivakatakilakila vakayawa. Levu vakatakilakila ke ko via raica. Na voleka ni nona lesu mai, rawa ni o raica voleka sara toka ga vei cei? Voleka sara toka ga vei iko. Io, ya na ka me rawa ni vukei kedatou kina na Kalou nikua. Na rawa ni tou nanuma tiko me tou kakua ni cava, ni guilecava. Nanuma tiko na Kalou. Nanuma, kakua ni qai nanuma ga na Kalou me vakataki cei? Jona. Io, ma dou laga toka ra, "Oh, brother Jonah, where were you?" Laga mo koya, "Down in the belly of the whale, brother Jonah." Davo toka mai kea o koya, sa down in the belly of the whale, sa tiko mai kedatou na leqa. Qai cava? O sa qai rai cake, Turaga, nanumi au. Okay, au sa vakavinavinaka na nomudou gauna mataka nikua. Au nuitaka na veikalasi eso dou na lai veivotai kina, kemudrau mai Igiladi na tekivu ni Siga Tabu qo. Okay, dou na gauna vinaka. Dabe da rai lesu tale. Da rai lesu. A cava kedaru sa guilecava? Cava dodonu me daru nanuma tiko? Nanuma na nomu nanuma na Kalou, e sega ni lai vinaka kina na Kalou. Dau tukuna o Reverend Nenea Sasoro, na italatala mai Nakelo. Na gauna keirau tu mai kina, keirau dau levu na lotu ni yavusa, wavoki keirau dau vunau vata voli kina. Dau nona malanivosa toka koya. Na Kalou sa set tiko. Sega ni mai qarava na Kalou me qai set kina na Kalou. Na Kalou sa set. O qarava na Kalou, mo set ga kina o cei? Mo set kina o iko. Okay. Ana na yasa soro. A tiko sara mai, a laki talatala qase sara tiko beka mai Mualevu na gauna. Kena nanuma, na nomu qarava na Kalou, na nomu nanumi koya na Kalou. Sega ni lai vinaka kina na Kalou. Ena vukei iko tiko ga. Me vakadaberi iko vakadodonu na nomu rai kei na nomu kosi. Ena gauna iko lako tiko kina. Na nomu nanuma na Kalou, ena nomu nanumi ira tale eso. E sega ni lai vinaka tale ga kina, o sega ni vinaka wale ga kina o ira. Na vinaka levu e nomu iko. Ni vakarautaka tiko na lomamu. Ena vuku ni veigauna ko tiko. Dou via tukuna dua na ka ni bera ni tou masu. Temo? Vinaka, Masta. Vale. Da dau veinanumi tale ga kai so na gauna e vabati ni siwa tu. Nanumi ko ga ko nanumi au. Io, ko qori da dau sotava na gauna ni cava? Noda oga, e? Vakaviti, e? Tou kauta e dua na ibe, dua na tabua, cava tou namaka? Lesu mai. Lesu mai, kevaka e sega. Otioti. Sa mani kasi kabre, ke mani tou kauta e dua na vivivi ibe se ibe ka vinaka sara ga, e? Levu na ka tou kauta yani, ke dua ga mani keitou sarisari ni bulumakau lailai. Me tubu mai. Ia keitou kauta sega na, me sega me tubu mai, e? Okay. Baleta gona yani da namaka tiko na cava? Sega, ni o kaya, ni o vukei keda, ni sa lako yani, na cava? Guilecava. Ka kece na qai lesu mai, e bonisi wale ga. Tou tu na keitou sa mai soli na ka kece na isulu ratou vei keitou. Via complain wale noqu boy. O Mosese, ni noqu gone yalewa. Baleta so na isulu rau se maroroya tale tu ga. Rau se dara tiko sa ra tawa vata kece. Rau qai, okay, sa bera, sa bera, sa lako qori, sega ni lesu mai, sa donu. Ia. Vaka tu ya, e. Gauna sara ga keitou sa vakasamataka toka, toso tale vei na ministry qo. A tatara mai Niusiladi. Ia, ciwa beka, ko raica rawa tiko na itaba, e ciwa na stripe bag, e. Sa ra olo tale na plastic. Tukuna tiko ga mai o koya vei au, Tusiti se Vukelulu. Sa na kele ni keri. Kena ibalebale vakila yau. Mai tasoro a voki ke o yau. Na. Io, okay. E dua na yasana me rawa ni lesu kina na veivakalougatataki vei koya, koya cava? Ko soli. A yau mai kena wavu wale ga. Ia au sa mani kaya tiko qo yau. Me ratou soro tou tiko dua na koro qo. Me ratou na lako ga mai, me ratou raica mai na ratou, ira na luve ni yali, bui ni gone, o ira tina duadua. Me raici ira mai, me mai laurai, o ratou ga na tiko mai na koro ya, me ratou qai cava? O ratou ga lai solia. Me kakua ni laurai o cei? Sega ni lako kina o yau. E lako wale ga ke, o ratou ga na lako tiko mai na vanua ya, me ratou lai solia. Baleta ya na iyaloyalo tale ga ni lotu vata kei na kedratou iyaloyalo. Mai na koro ratou tiko mai kina. So na gauna e tiko ga mo ratou lako na kedatou. Cava ra na tukuna o ira na tiko mai kea? Tou lai lako sara mo ratou mai sana ya. O ratou mada ga na tiko, o ratou sega ni cava. E? Ya na vanua meda dau qaseqase kina. Kevaka da kumuna vata dua na ka na isoqosoqo lotu, ni da nanuma tiko na Kalou. Da kacivi iratou ga na tiko i kea, solia vei iratou, ratou lai cava? Ratou lai matataki keda. Me ra kua ni kila o ira ya ni dua na gang levu e tiko i dakudratou ko e back-taki iratou tu. O ira rai ga mai, raica tiko ga na dua ga na matavuvale se dua ga na lewe ni lotu ko tiko na koro ya. Kemudou, e? Dua na vula qo, bucket ministry tiko na tamata qo. Ia ko sega ni cakacaka vinaka. A na tekivu dolava na cava? Leqa tiko vei keda lewe ni lotu, keda dau vinakata tiko meda dau cava? Bucket ministry e toka sa. Qai dau laurai keda tu yani. E vosa dina ya, au a share-taka dua na valenilotu, ni caka na kena veivosaki. Na vosa qai tukuni qo. Sa! Qo, qo, valenilotu qo. Keitou volia o keitou, keitou qai lai solia o koya. Kila na cava sa tukuni vei ira? Cegu kei na veitalanoa qo, cegu, talatala, rest my case, ko tale. E sega noqu isoqosoqo lotu, baleta ga na veitalanoa ni dua na soqoni me a caka, ko a caka tiko mai Naimalovau, volekata na nodrau koro na Naiyaga. Kei na vakasama ya, solia ga vei koya na marama tiko kea, me cakava o koya na cakacaka. Keda kena vo, suka i muri. Baleta ga da dau via laurai mai, koya qo dau kauta mai na cava? Na leqa vei keda. Dau laveti cake mai. Vinaka vakalevu nomudou gauna mataka nikua. Me vukei kemudou na Kalou, vukea nodatou bula. Nanuma, kakua ni cava? Kakua ni guilecava. Neitou Kalou, vinaka vakalevu nomuni vosa, keitou vakananumi tu kina mataka nikua. Vukei keitou me keitou kakua ni vakataki Jona. Qai keitou golevi kemuni ga gauna ni leqa. Vukei keitou me keitou nanumi ira tale ga ra bula wavoliti keitou tiko. E sega wale ga ni keitou lai vukei ira na kena vakarautaki na nodra bula. E vakarautaki vakalevu sara ga kina o keitou kei na ituvaki ni yalo keitou. Vinaka vakalevu nomuni loloma na mataka nikua, vinaka vakalevu nomuni vukei keitou me rawa ni keitou kauta eso na ka keitou lai veiwasei kina. Jisu na iVakabula. Boto ni da vakavinavinaka ena mataka nikua, ena noda vuli vinaka eda bulogoci ena mataka edaidai. Kau vakabauta ni sega tale ga ni da qai mai vuli lesoni eke, eda qai mai veivakananumi wale ga ena veika eda sa vulica rawa tiko mai. Kau vakabauta ni rarama cake tiko ga veika eda vulica rawa mai ena macawa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na sema mai ena macawa vei kemudrau na vuvale mai Igiladi, na vuvale na Yaga, vinaka vakalevu nomudrau sema mai ena mataka edaidai. Vakavinavinaka raraba vei keda na noda, vei keda na luve ni Kalou, na lewe ni vuvale qo eda sema tiko mai na noda vanua ga e Viti. Kei kemudou ena sema tale tiko ga mai Niusiladi, na tiko na Foikau family ena mataka nikua, vinaka vakalevu na nomudou sema mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Na marama eda veimasulaki tiko kina mataka qo, au raica ni mai sega ni cala noqu vakasama, sema tale tiko ga ena mataka nikua ka noda masu vata ni na vakalougatataki koya tiko na Kalou ka vakila na vakacegu ni Turaga ena nona Siga Tabu. Veisureti tale tiko vei keda ena mataka lailai ni mataka, ena tomani tale tiko kina na noda vuli mai na vosa ni oqo. Ka vakanuinui vinaka vei keda ena Siga Tabu edai me yacova na gauna vatavata ni veiqaravi oqo. Recording stopped. Ka, brother. Vinaka. Vinaka.